Ej, czekajcie, coś jest nie tak z kamerą, poczekajcie. O, teraz lepiej. 3 tygodnie! No witam, Tajlandia, Krabi, a dokładnie w Aonang. Także zaczynamy naszą przygodę. Będzie dosłownie przygodnie. Zapamiętajcie to, że będzie przygodnie, bo to jest ważne. Czego tu się spodziewamy, jakie są nastawienia? Jesteśmy podekscytowani. Zaczynamy dosyć delikatnie. Idziemy do 7-Eleven na zakupy, bo jeszcze czekamy za naszym pokojem. To co? Pierwsza rzecz w zasadzie, którą robimy tutaj. Oprócz tego, że ocieram czoło z potu, bo z 33 stopnie są, to wymieniamy teraz walutę, także potrzebujemy baty koniecznie. Pokaż. Money. O, jest fajnie. Dobry początek. Idziemy na zakupy, też coś zjeść, bo za nami jest 12 godzin lotu, 6 godzin do Dubaju, 6 godzin tutaj. W Dubaju mieliśmy 3 godziny przesiadki i idziemy coś dziabnąć, żeby zbić pierwszy głód. Także 7-Eleven, proszę Państwa, zaczynamy. Idziemy. Zrobisz mi tosta? No, a to pani nie robi? Nie, no ja chcę, żebyś Ty mi zrobił. Gdzieś powinien być taki, ale triple cheese. Jest lepszy niby dużo. Ale to jest z parówą, wariacie. Jakie sosiwo. No bo tu jest sam cheese. Weźcie wodę koniecznie, a ja biorę, wiecie co, bo tutaj Tajlandia słynie z tego, z fanty czerwonej. Biorę, o, chcesz też czerwoną fantę? Nie, coś innego w takim razie wezmę. Także to jest coś tutejsze. To zaczynamy z Oczywiście dobre te tosty. tostem. No ty masz zwykłego, czy jakiś? Nie, to jest hawajski. No to jakby zwykły dobry tost, nie? W domu w sumie też takie robimy. Smakuje, to jest bardzo dobry. Smakuje jak... Po prostu tost. A ty co rządzisz? Kto na studiach miał opiekacz, ten wie. Tak, to jest coś w tym stylu, że jest... Inaczej. Kto nie miał opiekacza. Pozdrawiam mojego szwagra i jego tościki. Generalnie z tym jest taki problem, że to smakuje i to będzie wjeżdżać. To tak jak z wyciągnięciem właśnie opiekacza. Jak już go wyciągniesz, to przez tydzień robisz tosty non-stop i je wcinasz, ale jak go schowasz, to pół roku nie zapominasz. Dokładnie. No dobre Ale- to, no, proste, dobre, ciepłe, Ten serek jest fajny tutaj. Ale nieprzekombinowane. wiecie dlaczego szał jest na to w Azji? Nie wiem, Bo nie jedzą chleba normalnie. okej. To nie jest ich kultura jedzenia chleba takiego. Byliśmy w 7-Eleven, spróbowaliśmy pierwszych smakołyków i odświeżyliśmy się i zaczynamy na całego. Zmierzamy teraz pierwszy punkt. Idziemy zobaczyć plażę Aonang, a gdzie nas dzisiaj dalej nogi poniosą, to zobaczymy. Dzisiaj dzień kompletnie na luzie, ale jutro zaczynamy już na ostro. Wycieczka Phi Phi Island, Maya Bay, więc będzie grubo. Early Birds o 6 rano startujemy. Mam nadzieję, że będzie na pewno przygodnie. Słowo klucz, które tutaj jest istotne, zapamiętajcie. Aonang to małe, ale bardzo żywe miasteczko w prowincji Krabi, które dla wielu podróżników jest bramą do rajskich wysp Morza Andamańskiego. Z plaży codziennie odpływają tradycyjne longtail boats na miejsca takie jak Railay Beach czy Hong Island. Plaża Aonang, proszę Państwa. Zjawiskowa, no widowiskowa. Te skały, ta roślinność tam. No to mega robota jest robiona. To jest samo już tu wejście nastraja nieprawdopodobnie, że człowiekowi się chce i jest ta energia, że będziemy tutaj na maksa dawać. Dobra, ja potrzebuję kapelusz, żeby mi się nic w głowę nie stało. Także idziemy wzdłuż plaży, może znajdziemy jakiś tutaj butik.
Poza tym Aonang ma tętniącą życiem promenadę z ulicznym jedzeniem, muzyką na żywo i bardzo bogate nocne życie. Także na pewno jest tu co robić. No i dobra, mam ochronę na głowę. Makłowicz style zawitał, ale wziąłem też taką. 500 za dwie. No to wydaje mi się, że to cena jest jak najbardziej uczciwa. Jeszcze jedna kwestia jest, o której nie powiedziałem. Dron. Mam drona. Zamierzam latać, zamierzam robić piękne ujęcia, ale żeby to robić legalnie, to jest w ogóle jakaś masakra. Żeby robić samodzielnie, trzeba złożyć wniosek do 2 różnych urzędów, opłacić ubezpieczenie, które obejmuje też Tajlandię, mieć numer tajlandzki telefonu. Aplikacje jest no sporo. Ja w zasadzie wziąłem tutaj usługi brokerskie, znalazłem brokera, który większość rzeczy robi za mnie i mam nadzieję, że wszystko się uda, tylko że nadal tego pozwolenia nie mam, bo musiałem wysłać im stempel. Gdzie jest moja załoga w sumie? Przeszedłem to już? Nie, tam są. Musiałem wysłać im zdjęcie stempla z paszportu i numer tajlandzki. Tajlandzki numer udało mi się ogarnąć wcześniej, bo kupiłem eSIM-a, który ma już numer. No ale stempla nie da się, więc cały proces tak naprawdę rozpoczął się zaraz po przylocie i ja czekam 3 dni za tym, żeby dostać pozwolenie. Idziemy teraz, się kręcimy wzdłuż plaży Aonang. Dużo sklepów, dużo takich budek, gdzie można kupić wycieczki. Właśnie szukamy, rozglądamy. Nie no, tak naprawdę teraz Was zabieram do najlepszego beach clubu w prowincji Krabi. Zobaczymy, czy renoma idzie w parze z jakością. Zaraz to zweryfikujemy. Dobrze, no zaufamy mu, wystawimy mu potem opinię. O, idź. Ej, tu jest jakiś ślub? Ślub jakiś będzie, albo nie będzie. Bar z basenem. No, robi wrażenie. Taki beach club, gdzie można skoczyć do basenu. Nagrywają. Tak, no Mariany weszły do tego basenu. Bamboo się nazywa. Bamboo Beach Bar. Beach Club. Bamboo Beach Club. Ale fajnie, kurczę, no jest tak właśnie z bambusa to jest wszystko tutaj zbudowane. No jeden z takich większych beach clubów, na których byłem. Jak tutaj z jedzeniem i z koktajlami zobaczymy. Ja pierdzielę tutaj. Tam środek, wiecie, wyrzucone. Ulala. O panie, wystrzyga. O kurde, to jest podanie sztosik. No fajna miejscówka. Także myślę, że będzie jakby stałym punktem tego wyjazdu, co? Także na pewno miejscówka będzie częściej odwiedzana. Śledźcie, zostawcie subka. Nowoczesność właśnie mieszająca się z tą tajlandzkością, tak to nazwijmy, robi wrażenie mega, naprawdę. Kraj wydaje się mega zrelaksowany. Tu jeden sklep, Jest gaz rozweselający. tu drugi sklep z zielonymi rzeczami. 3G 500 batów, 50 zł za 3. No mówią, że kraj mega wolny. Ale czy tak rzeczywiście jest, no to powiemy za tydzień. Póki co wydaje się, że tak. Mega. Idziemy dalej. O Jezu, jest przepięknie. No niesamowite. O la la. Nie pożałujecie. Ja pierdzielę. No to co, z zachodzącym słońcem? No jedno tu zauważyłem. Państwo tam wykupili pewnie za niemałe pieniądze romantyczną kolację przy zachodzącym słońcu, ale zobaczcie, no raczej Państwo nie są zadowoleni z tych tłumów
ciekawe spostrzeżenie. No sami się do tego przyczyniliśmy. No chyba miejsce na zachód słońca najlepsze w Aonang. Jeszcze parę fajnych miejscówek z takim widokiem zaliczymy podczas tego wyjazdu. Ale tutaj to takie chyba najbliższe, taki emblemat. Fajnie to wygląda. Mamy w ogóle chyba farta w miarę, że nie ma aż takiego zachmurzenia, bo przez cały dzień w zasadzie tego słońca tak było pół na pół. A tutaj taki w miarę ładny, że zachód słońca nam się trafił. Tak. The Hilltop trafia na moją listę miejsc przygodnie. Teraz wracamy, ale jest teraz z górki. Nie chcę powiedzieć, że jest łatwiej, ale wciąż jest niebezpiecznie. Więc uważajcie, schodzimy powoli, dobrze? Załoga? Wracamy w stronę Bamboo Bar, Bamboo Beach Club, gdzie byliśmy, bo tam za chwilę będzie pokaz ogni, będzie jakiś pokaz autentyczny tajski. Fire show, o! Rytualne fire show. Jo, ej, patrzcie tą drogę. Normalnie tutaj jakby na sankach można było zjeżdżać. Takich jak ten na Maderze, tych wiklinowych. Że jeszcze tutaj nie zrobili tego i może tu zrobimy taki biznes. No jest mega stromo. Nie czuliśmy tego, jak szliśmy pod górkę. Idziemy dosłownie, pamiętacie, na WF-ie czasami trzeba było robić jakieś tip-topy czy coś takiego. Właśnie takimi tip-topami tutaj schodzimy. Ale warto było. Weźcie sobie, zapiszcie to miejsce. Nawet na kolację. Nie wiem, czy można przedzwonić, zarezerwować. Są tam fajne stoliki. Samo miejsce, widok zrobił już taki klimat na tą kolację o zachodzie słońca, że nawet jeśli danie, bo nie próbowaliśmy, jeśli danie by tam nie dopisało, to na pewno sączenie drineczka przy tym świetle zachodzącego słońca na tajskich krajobrazach będzie na pewno udane. Co, z czego robimy te driny? Wybierz cewit, orzeźwiający i kamuflaż. No to weź do wszystkich. I najlepiej smakuje z... Weź kubek, dodaj M150 i uzupełnij witaminą C lemon. M150. No dobra, no to bierz zapasy i robimy. No to jest, nie? M chyba. No i to się zaleje tym i będzie objętościowo dobrze. W sumie w Żabce takie kubły z lodem same w sobie chyba kosztują, nie wiem, z 6 zł, coś takiego. No to w ogóle miazga, nie? Naprawdę pod tym kątem petarda. No i co, sami sobie tak trochę wymyśliliśmy, jakaś inspiracja Instagrama. Witamina C musi być, wiadomo. 7-Eleven napój orzeźwiający udało nam się zrobić i całkiem to smakuje. Sklep ma swój urok i ma klimat, tak jak zresztą wszystko, co się tutaj dzieje. O, jeszcze jest niecały pierwszy dzień, a ja jestem mega zachwycony. Dzisiaj petarda, mimo tak naprawdę, że nie mieliśmy żadnej wycieczki, że nie zjedliśmy niczego konkretnego, to ten klimat tak nastroił już, że uwierzcie, nie wiem czego się tu spodziewać, ale ja już wiem, że każdy dzień tutaj będzie przygodnie. Także zostawiajcie suba, zostawiajcie łapkę, przyjechać tu i doświadczyć tego. Rzeczywiście idzie się tutaj pokochać w tym.
najlepszy pokaz, na jakim byłem. No, jest, użyłbym przekleństwa, ale użyję O, super! Jeszcze 3 tygodnie! Kurde! Wow! Bambu! Byłem już na Fire Show nie raz, nie dwa, nie 8, ale to co tu się wydarzyło, naprawdę do tej muzyki, to co tu chłopaki wyprawiali, to jest po prostu nieporozumienie, jakaś petarda. Ja się jednocześnie zachwyciłem, wzruszyłem i to jest coś, co rzadko przerasta moje oczekiwania, nie raz, nie dwa, ale 8. Po Fire Show wzięliśmy tuk-tuka. Warto wspomnieć, że to jest doskonały środek transportu do poruszania się po Aonang. No i jasny cennik, 200 batów gdziekolwiek, czy to blisko, czy daleko. Myślę, że to atrakcyjna cena dla 4 osób. Przed pójściem spać i zakończeniem jakby tego dnia zero, czyli dnia podróży, idziemy jeszcze na targ, na market nocny. Coś musimy wszamać, coś musimy zjeść, żeby w nocy nie chodzić, nie szukać. Dzień zero, pełen emocji, mega pozytywnie. To jest w ogóle fenomenalnie. Tymczasem no mijamy mnóstwo knajpek tajskich, tajskiego jedzenia. Coś niesamowitego. A targ? Marian, tu są same ubrania. Daj szansę. Młodych napoi. A czy ja myślę, że jakby tu rzadciej sprzedawali, to byśmy wcześniej widzieli budy, że mają jakieś, nie wiem, do gotowania. Że tu, ja mówię, że nie najemy się tu. Chyba, że w tej drugiej części, no to już się nie liczę do zakładu. No ciekawe w ogóle jest to, że targowiska otwierają się tu właśnie bardziej nocą. Czyli to znaczy tylko jedno. Nocne życie jest tu aktywniejsze. A nie, są żarcia, ale zobacz, jest ale pusto. jest puściutko, więc kurczę, to jest takie no Uuu, nie chcę być jest, podejrzane, ale kurczę. jest żarcie, no to wbijaj no. Będziemy tu tacy outsiderzy troszkę. Dobrze, że Pattaja i zobaczymy co będzie. Za 100 batów patta, to jest Czyli za 10 zł. Mam pattaja za chyba 13 zł. Nie, to jest pichuś, bo mam zadychę z krewetkami, także Ja też zobaczymy. mam z krewetkami. Słuchajcie, mamy tu pattaja za 13 zł około wyszło. Solidna porcja. No kurczę, jest krewetka, jest tofu, także żono, czyń honory. I w ogóle słuchajcie, muzyczka na żywo tam jest. Kiss me? Kiss me? Tajskie jedzenie zrobiło na nas tak ogromne wrażenie, że postanowiłem nagrać osobny materiał na ten temat. Śledźcie nasze przygody, filmik już niedługo. Witamy z kolejnego dnia. Wczoraj dzień niesamowity, mimo że nie za dużo mieliśmy w planach, to i tak był niesamowity. No i co? Wycieczka Early Bird na Phi Phi Island i wyspy dookoła. Właśnie się zaczyna. Przyjechaliśmy tutaj na miejsce zbiórki. Tam ekipa się już check-inuje, jest śniadanko, boksy są, także coś dziabniemy. I co najważniejsze, dostałem właśnie rano pozwolenie na drona. Także szybko, jeden dzień, zaraz po wysłaniu wszystkich tutaj wymaganych informacji. No i mamy to. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda polatać. I jest i on. Marian. Marianie, co jest w tym boksie śniadaniowym? Zaprezentuj. Wow. Soczek, kanapeczka. Jakieś ciasteczko pewnie. Because sometimes when the front many people, the boat running like that, it sometimes the water come up, okay? It not be safe. Don't worry, I get change all the time, okay? For every people, okay? Hope you understand me. Thank you so much. Czyli będziemy się wymieniać. No i dobra. Ładujemy się na łódeczkę. Załoga, no tak na około 30 osób, ale spacerek po plaży zrobiony. Dobra, wbijamy.
No co, załadowaliśmy się i jest troszkę ciasno, ale Okay, for the wyruszamy. some people would like to take this one. One? Now? Depend on you, on you. Alright, today I have the professional captain. You can call F, okay? Everyone can you give for F. No i wyruszyliśmy. W tym samym momencie, kiedy to słońce wyszło zza horyzontu. Pierwsze promienie słońca dotykały naszych zaspanych jeszcze twarzy, ale dźwięk silnika i piękne widoki rozbudziły nas totalnie. U wybrzeży Phi Phi Island przywitały nas widoki jak z pocztówki. Mimo że to wycieczka Early Bird, to i tak spodziewajcie się dużych tłumów. Zaczęliśmy od Maya Bay, największej gwiazdy znanej z filmu The Beach. Mimo że jestem sceptyczny do tak mocno hypowanych miejsc, to swoim pięknem zachwyciło mnie tak bardzo, że zapomniałem o tych tłumach wokół mnie. Jak się tu podoba, żono? Jest cudownie. Ale piaseczek jest taki świetny, nie? Miałki takie Bielutki, bardzo, no. widać, że jest tutaj pilnowane i szanowane, to wszystko jest wow. Jeśli ktoś się zastanawia, czy przyjeżdżać tu, bo jest tłum, no bo jest faktycznie, no zobaczcie. Są tłumy, tu co chwilę ktoś ostrzega, bo jest zakaz wchodzenia do wody, a tam co chwilę ktoś krzyczy, bo jednak ignorują te zakazy. Także też nie fajnie ze strony turystów, ale mimo tych tłumów, no warto tu być, warto pochłonąć ten widoczek, robić sobie te fotki instagramowe i się wszystko zgadza. Cudownie, zapowiada się dzisiaj dzień, fantastycznie, wycieczka Phi Phi plus 4 wyspy. No jeśli dalej kolejna część będzie tak samo widowiskowa, tak samo piękna jak to, no to już mnie tutaj kupili. Fantastycznie. Dobra, idziemy na zbiórkę i będziemy ładować się z powrotem na speedboata i odwiedzimy kolejne miejsca. Będzie też snorkowanie. Thank you. O, załoga wskoczyła, tutaj w takiej lagunie jesteśmy. Wstawię mapę. Ja sobie polatałem dronem. Oczywiście wszystko legalnie w aplikacji. No chwilę przed dałem jakby request, że będę tu latał na daną godzinę i szybko przyszedł approval. No i się okazało, że tutaj pan przewodnik wycieczki, nasz kierownik, no sprawdził mi to, w sensie przyszedł do mnie, żebym pokazał mu licencję, otworzyłem PDF-a, w aplikacji też sprawdził, więc no pewnie jakbym chciał robić to na dziko, to by nie wyraził zgody kapitan tutaj statku, więc dobrze, że jednak udało mi się uzyskać to pozwolenie, także jeśli chcecie wiedzieć jak to zrobić, piszcie do mnie, piszcie komentarze. Może łatwo nie było, ale też jakby przez brokera tragedii nie ma. 3000 batów mnie to kosztowało. Broker tutaj sprawnie się ze mną komunikował, więc takie licencje uzyskałem. Okay, ready to go?
Amazing. Amazing. Niesamowite są te rybki, Jezu, ale są pięknie kolorowe. Szkoda tylko właśnie, że mamy ten kapok. Ej, pan mówi jakieś inne uwagi, których nie zrozumiałem, a powinienem? O tym jellyfishu albo o tym? Nie wiem. Ale człowieku, piękne te rybki. Naprawdę jest przygodnie. Jak jest? Przygodnie. Jak jest? Ale wiesz, jak to powiedzieć takim bólem. Jeszcze raz. 3, 4. Jak jest? Przygodnie. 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 Phi Island. Właśnie wysiedliśmy, idziemy na lunch. Idziemy coś zjeść. Pogoda jest cudowna, co? Ja przychodzi przed słońcem. Izunia jest już w poncho. Sancho poncho. A ty? Gdzie jest twój Sancho Pancho? No ja niestety nie mam. Nie masz Sancho Pancho? Niestety nie ma takie rzeczy, nie luksusy. Ale wąż. O kurde. Tu jest ten wąż. Ale duży. No tropikalny raj, co tu dużo mówić. Te widoki, to słońce, temperatura 35 stopni robi swoje, no. To jest po prostu, tylko trzeba mieć to nastawienie, ten mindset, że chce się tego chłonąć. Dawaj ten lunch, głodny jestem. Jest pad thai. No, przeżyjemy. Jeszcze jedno. Dziękuję. Obowiązkowo do pad thaia dodatki, też poproszę te orzeszki. Mogę trochę chili tego, to jest chili, nie? No. Troszeczkę posyp. Okej, i limonkę jeszcze poproszę. No ja 2. Dziękuję. O, bardzo ładnie. No to przemamy, że mamy pad thajka, jakiegoś kurczaczka. Niesamowita przygoda. Dobra, dajcie nam zjeść, sobie zjemy i lecimy dalej. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, żeby przygody się zgadzały. No to zaczynamy przygody z wlepkami. Długo z tym czekałem, ale w końcu są, także oh yeah. Zróbmy pierwszą. Nie znam zasad, nie znam etykiety, ale myślę, że przykleję tak, żeby żadnej innej nie zakryć. Więc Phi Island. Aprobuję. I Dave tu był i poleca, także proszę udokumentować. Zostały nam jeszcze około 4 godzin wycieczki, ale szczerze powiem, że no już jestem taki porobiony. Oczywiście nic nie piłem, w sensie porobiony na tyle, że dla mnie ta wycieczka już mnie nasyciła. Bo woda wyciąga. Woda wyciąga, no. Więc nie miałbym nic przeciwko, jakby się ta wycieczka skończyła już teraz. Bo zakładam, że będziemy po prostu widzieć więcej i więcej tych wspaniałych widoków. I to tyle. Ale cóż, wsiadamy. Kolejną wyspą na wycieczce po archipelagu wysp Phi była Koh Bambu, czyli wyspa bambusa.
Urokliwa, niezamieszkała tajska wyspa, słynąca z miękkiego, białego piasku i turkusowej wody. Co można na niej robić? Spacer, pływanie, snorkeling wydają się oczywistymi aktywnościami w miejscu, gdzie nie ma pubów, restauracji i innych atrakcji związanych z turystycznym zgiełkiem. Mi udało się usiąść na chwilę w dzikim miejscu, zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że jestem rozbitkiem na bezludnej wyspie. Mimo że każda z tych wysp na wycieczce charakteryzuje się rajskimi plażami, turkusową wodą i pięknymi formacjami skalnymi, to każde miejsce ma swój unikalny klimat, który trzeba odkryć samodzielnie. Koneserom różnego typu zielarstwa może się spodobać rajski zapach, bo no czuć tutaj. Są sklepy w zasadzie w Ao Nangu, jeden po drugim, gdzie można kupić wszelkiego rodzaju gatunki i więcej w różnych formach. No i tu nie wiem, czy ktoś koło mnie konsumuje. Ja taki odpoczynek, nawet nic nie robienie pod drzewem, no jest tu petardą, nie będę ukrywał. Ja takich wyjazdów nie nazywam podróżami. Podróże to dla mnie odwiedzanie miejsc, przemieszczanie się z jednego miejsca do drugiego, odwiedzenie. Mi chodzi tak naprawdę o przygody. Taki dzień jak te warto pielęgnować i taki dzień jak ten nastroi i to jest w ogóle początek tej przygody. Chyba to, co mówią o tym, że przyjeżdżasz w takie miejsca i zapominasz o swojej codzienności, to naprawdę tak jest. Nie miejsce czyni przygodę, ale przygoda czyni ludźmi. No i dobra, wydaje mi się, że zmieniamy teraz. Wchodzimy w drugą część wycieczki, czyli 4 wyspy. To, co do tej pory robiliśmy, to było objazdówka po archipelagu wysp Phi Phi, a teraz dalsza część. Goodbye. Everyone, so now we're gonna go next to the Boglam Bow Island, okay? And the first stop on the Bow Island, Chicken Island. On here, we are right go to the Chicken Island in 20 minutes, and then we made a picture with the chicken. Okay, not chicken animal, chicken here. All right, let's go together. To 4 wyspy. Zaczynamy. Pierwsza, Chicken. Będzie jakaś skała, która wygląda trochę jak chicken, jak kurczak. Zobaczymy. Chicken. To ma być głową tutaj kurczaka. Muszę przypuścić ludzi. Atrakcja na wyobraźnię, bo według mnie no wszystkie tutaj formacje skalne robią wrażenie. No. Jakakolwiek skałka wystająca tutaj z morza, to jest sztos. Kolejna wyścigka, druga z 4 wysp. Wow. Coś jest nie tak. Mam approval w aplikacji, wszystko mam załatwione, licencję, a i tak tu nie mogę latać, więc no szkoda. W sensie nie rozumiem, o co tu chodzi. Jeśli to jest jakaś strefa National Park, no to chyba powinna być w tej aplikacji oznaczona, nie? Więc nie polatam. Są obszary parków narodowych, które nie są zaznaczone w tej aplikacji, więc w sumie no tu się tylko mogę domyślać albo pytać właśnie strażników na plaży, czy można, czy nie można. Trochę confused. No ale potrzebne jest jeszcze jedno pismo do Bangkoku. Tu mi pani właśnie pokazała. Miałem podobne z tą samą pieczątką i stemplem, ale musi dotyczyć konkretnie wybranych parków narodowych. A jak Ci się tu podoba? Bo jest kurczę pięknie, nie? Nie, to tutaj tak, nie? Ten obszar. Szkoda, no bo z lotu ptaka wyglądałoby to, no patrzcie, ten piasek, petarda. No cóż, ja idę się chyba chować przed słońcem, bo ja już dostaję. A Marian, ojejku, bardzo. No, to ja idę. Te wyspy, które odwiedziliśmy, to Komor i Koh Tap, na których znajduje się jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w okolicach Krabi. To naturalna piaszczysta łacha zwana Talai Week. Przy odpływie morze odsłania wąski pas piasku, którym można dosłownie przejść pieszo między wyspami. No i ostatnia już wyspa,
z 4 wysp Poda Island się nazywa. Ogólnie to jakby schemat jest podobny. Mamy piękne, piaszczyste, białe plaże. Mamy lazurową wodę tutaj. No i mamy tutaj formacje skalne. Więc jakby koncepcja tych wycieczek 4 wyspy i to Phi polega na tym, że po prostu pływamy po tych wyspach i co chwilę te inne formacje. Czy może się to znudzić? Nie, no bo znowu tutaj jesteśmy i zachwyca tak bardzo, no może nie tak bardzo jak te pierwsze wyspy, nie? Jakby no to już to widzieliśmy, więc nie ma tego efektu pierwszego wow, więc czuję, że to, że Maya Bay jako na pierwszy efekt wow to był słuszny wybór, ale tu jest równie pięknie, no fajna wycieczka, fajny dzień, gorąco polecam, wszystko się zgadzało, było fenomenalnie, więc sztos. I co, Marian, jak Ci się podobał dzisiejszy dzień? No intensywny. Myślę, że trochę tak zrobiliśmy taką checklistę, oznaczenie takich najbardziej popularnych atrakcji. I dobrze, że chyba tak zrobiliśmy, bo dalsze dni myślę będą już na taką eksplorację takich mniej oczywistych rzeczy, mniej takich turboturystycznych, także plażowanie, drinkowanie, myślę, że będzie tego więcej, bo na razie to tych chunków na liczniku chyba za dużo nie ma. Myślę, że w ogóle dobra decyzja, jakby mieliśmy, ty właściwie miałeś taki pomysł, żeby gdzieś tam robić prywatnie, może tą wycieczkę na Maya Bay. Szczerze, totalnie myślę, że nie ma sensu, bo nie odczuwa się tego, że jesteś w grupie, to masz jakiś mniejszy komfort, nie wiem, mniej czasu na coś. I tak jakbyśmy realizowali tak naprawdę plan, który by ktoś nam rekomendował i pewnie wyszłoby czasowo identycznie 1 do 1 jak wyszło. Więc zero dyskomfortu, a dużo taniej. Także tutaj uważam, że warto jednak w tej grupie speedboatem to zrobić. Jak cenowo wypada Tajlandia na pierwsze 2 dni, które już... No na razie myślę, że fantastycznie to wygląda. Oczywiście są miejsca, są restauracje, gdzie płacimy tak jak w Polsce, ale jest też dużo miejsc, to nie tylko street foodowych, tylko tak naprawdę restauracje strasznie wysoko oceniane na Google'ach, gdzie płacimy za obiad dla 2 osób z napojami 60 zł, więc te ceny są niesamowite. Tak samo kupując jakieś pamiątki, no to jest pozytywne. Jeśli płacimy za coś mniej jak w Polsce, gdzie z reguły wjeżdżając gdziekolwiek po świecie, nie mówię nawet o Europie i Zachodzie, zawsze jest drożej, no to tutaj jest to przyjemny benefit tego wyjazdu, że faktycznie większość rzeczy jest po prostu taniej. No to Marian tutaj ciekawie opowiadał i oto miał właśnie tutaj taką widownię. To tak na zakończenie jeszcze musisz powiedzieć, żeby widzowie zostawili co? No łapkę w górę i shota. No tak, no liczymy na te suby. I shoty w sumie tak. Ile jest subów? Pewnie po tym filmiku będzie już ponad 500, także teraz już chyba licznik będzie do 1000. Także cóż, miejmy nadzieję, że ja tego dożyję.